Hello everyone, tuni in hiche video a hin Knowing kiti movie explain ana bol kit tau hite. Akum chu ahile 1959 ahi. Numei chapang khat Lucinda kiti nu chu school a aum pet ahung kimun. Aloi dang ho chu akichim uvin, hinlah amanu chu achangseh in aumin, ogin jat jat in akom a thu asei chu aja in ahi. Chuin Teacher Taylor kiti nu chun chapang ho ahung kou lut in, Lucinda in ajah lou jeh chun ama bouseh chu achom in akou kit e. Chujouvin teacher nu in student ho jah a thuphon anei in, jing nikho le school opening day aman diu thu chu remind abol in, hiche toh lhon a competition um ding ahin, student hon future a thil hung lhung ding atahsan ho chu drawing abol uva submit abol diu ahi tin asei tai. Chuphat in student ho chu athanom thei lheh jeng uvin, picture jat chom chom ajih pan tauvin, hinlah Lucinda Embry vang chun ana kol a ol ol a thu kisei ajah number ho chu ajih tan. Aman jong number achaina chu ajih chai masangin phat ahung kichai man in, Miss Taylor in student ho drawing jouse chu achom khom tai. Aumdan chu drawing ho chu time capsule sunga akoi uva, kum 50 jou le ahon diu ahi. Ajing nikho in William Dawes Elementary School opening ceremony chu amang tauvin, Principal pun limna thu asei jouvin time capsule chu vuina kin anei tauvin, tua pat kum 50 jou le atu achateuvin athil vui u chu alaidoh diuvin asei tan ahi. Kin kichai in Miss Taylor in Lucinda chu aumna a pat ana potdoh chu amun. Chuphat in staff hon chapang nu chu akou uvin school sung chu ahol lele tauvin, Miss Taylor jong staircase a akum lhah le kot nung a pat thil gin ahin ja in, aman jong kot agahon le Lucinda chu tija tah le khut thikai deh a ana um chu agamun. Akhut jung in kot a chun thil ana jih in, nimasa a number ajih lhinglel ho chu ana jih dan ahi. Aman jong kicha tah in teacher nu koma thu kisei hi nei suhthip peh in tin asei tai. Hitichun movie scene aban in kum 50 ana che tan. Astrophysicist John chu lunglhadai tah a aum chu ahung kimun. Ajinu thi jou a pat a hitia chu lhase tah a um dan ahin, chule achapa Caleb kitipa jong chun anu pul adou in ahi. Ajing nikho in Caleb school a present principal nu in kum 50 ana kivui time capsule hondohna anei diu thu chu phondohna anei in, Miss Taylor kum 50 masanga teacher nu mama chu akoudoh in hondohna aneisah tai. Time capsule chu ahondoh jou uvin chapang jouse chu envelope khat khat cheh ape uvin, Caleb chu Lucinda letter achangin, aman jong ahondoh le aloi dang ho a toh kibang louvin number ngen ngen kisun chu amun ahi. Aman jong lekha a thu kisun chu asim pet in school gal langa mi hung kilah jep amun. Hinlah avet kit na ahile athilmu chu ana mang tai. In alhun a ama jong apa toh akihou pet lhon in apa in a paper chu ahin mudoh in, aumdan chu lekha chu in a ahin kichoi lou ding dan ahi. Achapa a imutsah jouvin John jong number kisun ho chu ahin lungthimpi lheh jeng tan. Ahet lou kah in whisky glass chu achunga akoi tan ahile number ijat ham chu akol khum kha in, aman jong number set khat chu whiteboard a ajih tan ahile September 11, 2001 ahi chu ahin mudoh in, hiche nikho chu New York City a Twin Tower attack kibol nikho le mihem 2996 ana thi ni ahi. Number kisun toh chun akitoh chat jengin ana hi. Aman jong coincidence ahisah jeh chun number jouse chu whiteboard a asun in akhulchilna anei tan ahile, nikho akum toh kitoh chat chat a thilsoh gimnei ana lhung, bomb pohna, accident, ling kiho, huipi kinung le adang dang a mihem athi ding jat ho jong hoisel in ana kisun in ahi. Aman jong red in thilsoh um nikho, blue in mithi jat chu circle abol in, hinlah circle abol lou number ahet chen lou ija ham jong aum in ahi. Ajing nikho in atohkhompi Phil jah a athil kholdoh thu chu asei in, number set ho toh kitoh chat chat a thilsoh ana lhung le mihem ana thi jat ho kibah chat thu chu asei in, chule ajinu thi nikho jong ana um in ahi. John in jong ahung lhung nailou number set thum kisun ho chu avetsah in, chule hiche ho lah a chu jing nikho le mihem 81 hoilai mun ham khat a thi ding ahi tin aseipeh tan. Ahivangin agolpa in athusei chu atahsan pon, mi khat in prank abol dan in agel in, chule circle kibol lou number a meaning kihelou jong aum jeh chun, adang ho chu coincidence dan in agel in ahi. Chujouvin John jong Miss Taylor 1959 kum a Lucinda teacher nu koma agache in, letter chu atah ham alhem ham tin avetsah tan ahile, teacher nu in original copy ahi chu verify abol in, chule capsule avui jou uva Lucinda in kot a thil ana sut thu jong chu asei tan ahi. John in Lucinda chu akimopi nomin, hinlah Lucinda chu kum ija ham masanga drug overdose a ana thi dan ahitai. In alhun a phone a mi toh akihou pet in, car a hung lhai mi ni a in mai a ahung kingah chu amun. Caleb in car umna lang chu ajon in ahile, mipa chun song kidang tah khat Caleb apen, ima jong asei hon pon ahi. Apa jong tijat tah in achapa koma aga lhai jal in, tukal nahet lou mi kom nai tahih in tin insunga asol lut tai. John in internet a Lucinda thi thu akhol pet in, asopinu Grace in ahin sukeng in, Grace in apa visit gabol dingin ajol in, ajeh chu kum sat tah jou a apa toh John chu ana kihou hon lou ahitan. Ahivangin John chu anom pon, anu le apa chu hou got tah hi hon dan ahi. Hinlah amavang Pathen tahsan lou ahi jeh chun a relationship u ahoi pon ahi. Ajing a achapa Caleb pui dinga ache pet in traffic a a-oh den in, ama jong lampi dang hol ding agot pet in GPS a coordinate kisun chu ahin mun. Chuin aman jong lekha a circle kibol lou number, a meaning ahet lou ho chu thilsoh umna ding location ho ahi chu ahin hetan. Chule ama jong thilsoh umna ding location chet a chu um ahi. Ama jong car a pat in apotdoh in, ipi jeh a road block um ham tia police pa toh akihou laitah in, lenna khat chu tol a ahung chu in passenger tampi mei in akalih tai. Ama jong in in akile in athilmu chu agingcha thei naipon. Chule online a accident chungthu chu akhol a ahile, mi 81 tah ana thi chu asimdoh tan ahi. Jana a imut pet hon in akihelou mi khat chun Caleb room a ahung lut in, Caleb chu athoudoh in thil jouse kisoh gam chu avetsah in, gancha ho jam jong chu avetsah in ahi. Chuin Caleb jong apeng tan ahile, apa in ahin dellut jel in achapa chu akoi in, chule John in akihelou mipa chu window a pat in ahin mu in, hinlah pam langa agapotdoh le amapa chu ana um kit tapoi. Ajing jingkah in museum khat a John in Lucinda chanu Diane kitinu chu akimupi in, chujou in Diane jah a anu chungthu adong tan ahile, Diane chu alunghimo in, John in Lucinda thilsut ho aguilhun soh kei a chule aguilhung nailou ni bouseh akivat thu chu asei in. Chule achaina pen chu ni thum jou October 19 nikho le um ding ahin. Hiche a chu mi 33 thi ding ahi jeh chun John in Diane kithopina angaicha in. Hinlah Diane in John chu akithopi nom pon, achanu Abby toh apotdoh hon tai. John in in a news avet pet in terrorist attack um ding thu hung kisei ajah phat in, thilsoh umna ding mun chu GPS in ahol tan. Aman jong location chu subway station ahi ahet phat in hilai mun a chun agache in, terrorist hi dinga aginmo mi khat chu adel tan ahile, police hon jong anung hon ahin del uvin, amapa chu aman tauve. Ahivangin amapa chu gucha maimai ana hi. Train jong akipatdoh got pet in, train dang khat chu amaho lang jon in hatah in ahung lhai tan ahile, mipi ho jong ajamdoh ding akichu jing uve. Hitichun mihem tampi athi kit tan ahi. Ama jong in akile a ahile, ginchat lou beh in Diane le achanu in ana ngah hon in, aman jong John jah a thilsoh achaina pen chu October nisim 19 nikho le um dingin asei in. Hiche nikho mama a chu Diane chu thi ding ahi tia anu Lucinda in ana sei jeh a chu, John jah a thil imacha ana seipeh nom lou dan ahi. Chujou in Diane in John chu anu Lucinda ana chenna in lui a chun ahin pui in, amaho jong amun agalhun ule, lekha a October 19 jou a number hilou, letter EE joh ana kijih chu ahin mudoh uvin. John in jong Lucinda bedroom chu akhol lele a ahile, EE ledohna chu ahin mudoh tan. Hichu mi jouse athi ding kiseina ana hi. Chule room sunga chun songvong tamtah jong ana um in ahi. Caleb le Abby in jong car sunga anu le apa hon anga pet hon in, ogin ahin ja hon in, amani chu ahin kou tauve. Chuphat in Caleb in car hon chu ameh tan ahile, John le Diane in jong ahin del paipai hon in, hinlah akihelou mi ho chu ana um kit tapouve. Chuin John in mi khat ahin mupil jep in, anung adel a ahile, mun khat a agadel pa in, ipi nadei ham tin adong tan ahile, mipa kam a pat in vah nasatah ahung pon in, chujou in amapa chu amang paipai tai. Hiche jou in amaho jong in akile uvin, athilmu chungthu chu asei uvin, amaho a dia tujan hi phat aman khom nau achaina hi maithei ahitai. Jingkah a ahung kitho le John in Abby drawing chu ahin mun. Chuphat in thilsoh achaina hi nisa a kona hiding ahi chu ahin hedoh tan. Ama jong gangchal in observatory umna lang chu ajon in, data reading ho chu agakhol le, solar radiation chu ana sang lheh jeng tan. Chuphat in aman jong sun flare nasatah hung um a mihem jouse atha ding ahi chu ahedoh tai. Chuphat in amaho jong in a pat a potdoh a songkul a kisel ding ago tauvin, ache ding tah jeh uvin John in achapa chu agakou tan ahile, Caleb in Lucinda thil jih tabang bangin thil ana jih chu agamun. Hinlah number akivat aum jeh chun aman jong kum 50 masanga Lucinda in kotna thil ana jih chu asuhchatna diuva poimo ahi chu ahin hetan. Ama jong school lui a chun achen kot chu akaldoh in, in a ahin pon thil kisun ho chu hondoh ding agotai. Hinlah Diane in angah jou tapon, thilsoh hung lhung masanga cave lhun ding agot jeh chun, chapang teni ana kipui mangin cave umna lang ajon tauve. John in number kijih chu ana mudoh tan, chule hiche coordinate chu asuhchatna thei mun u hidingin agingcha tan. Hinlah ahung potdoh le koima ana um tapon, hijeh chun a car in anung u adal peipei tai. Diane jong gari thao thun dinga akingah pet in news a government in hamsetna hung lhung ding thuphon anei u chu amun. Nakihinsona thei ding uvin, leinoiya kisel uvin tin jong asei uvin ahi. Chuin Diane in John call abol in, aumna mun u chu aseipeh in. John in jong location amudohna mun a che dingin aseipeh in, hinlah amun chu Lucinda ana chenna in lui ahi jeh in akicha in ache nom tapoi. Phone a akihou pet lhon in mi khat in car chu ana gu in, chapang teni chu ana pumang tan. Diane in jong car dang khat agu in, acha teni nung chu del ding agu tan ahile, truck khat in ahin phut kha in, angong akitahboh in. Hiti chun ama jong anu in athina ding atehpeh phat toh kitoh chet chun John masanga athi tan ahi. John jong Lucinda in lui a chun agache in, gari chena nung chu ajuijui a ahile black stone tampi ahin mu in, achainan ama jong akihelou mi khat chu ahin mu in, kap ding agu tan ahile achapa Caleb in ahin kham in, akihelou mi ho chun avenbit thu chu aseipeh in, chule akihuhdohna ding uva amaho nung ajui diuvin asei tai. Aumdan chu thilsoh hung lhing ding ho hin seipeh ji ho chu amaho chu ana hi dan u ahi. Chuin vanthamjol a chun huikong lentah khat ahung kimun. Che phat ahitan, hinlah chapang teni bou chu pui ding agu tauvin ahile, Caleb chu akap in, achaina dingin apa toh akikoi lhon in, akilha lhon tai. Chuin miho chun chapang teni akipui uvin ache tauve. Hiti chun vanthamjol a chun huikong adang dang jong leiset chung mun chom chom a pat a ahung leng tau u chu akimun. Aleng mang tauve. Jingkah ahi phat in John jong ahung khangdoh in, city sung chu ahin jon in, a in a agachen ahile, asopinu in kot ahin hong in akoi in. Hiti chun ama jong insunga alut in, apa chu akoi jouvin, anu jong chule anaonu toh abonchauvin akikoito tauvin. Hiti chun Sunflare in thil jouse chu abanban in ahin kavam in, amaho inko jong ahalvam tai. A movie kichaina in huikong in chapang teni chu mun chom beh khat a agathah toh jouvin aleng mang peipei tan. Caleb le Abby jong thingphung lentah umna langa chun alhai phei lhon tai. Aumdan chu chapang ho bila thu ana seipeh ho chu alien race ho ana hi dan ahin. Nailam cha a leiset chung suhsetna aum ding ahet tah jeh uva chu chapang themkhat le gancha ho chu huhdoh dinga ana um dan u ahi. Chule huikong dang dang jong leiset a pat a ahung lendoh jeh chun chapang dang dang jong ana huhdoh u hile akilom in ahi. Ipi jeh a chapang ho bou ahuhdoh u ham itile, chapang lungtheng ahi jeh uva chu hinkho thah mang dinga mi themkhat bou chu ana lhendoh dan u ahi. Hichea hin tunia thusim isei u jong ahung kichai tai.